Ce matin, ta navette spatiale s'est écrasée sur une planète qui t'est inconnue. J'espère seulement qu'elle appartient au système vers lequel tu te dirigeais. En entrant dans l'atmosphère, la navette s'est désintégrée. Et toi, éjecté avec ton siège, tu t'es retrouvé à plusieurs milles à l'ouest. Sur les 3 heures d'autonomie en oxygène que t'offre ta combinaison, il ne te reste que 3 minutes et 33 secondes. C'est le temps que tu as pour arriver jusqu'à une capsule qui a été éjectée de la navette peu de temps avant toi. Vérifier le bon état des réservoirs d'oxygène, envoyer la balise de position et attendre que quelqu'un vienne te chercher avant que ton oxygène ne s'achève, en supposant qu'il y en ait. Ah, rappelle-toi avant de te réveiller, il y a cette chose qui est entrée dans ta combinaison. Tu essayes de ne pas donner d'importance à la bestiole. Bien qu'il y ait à peine quelques minutes, tu as failli crier quand elle est entrée dans tes sous-vêtements et que tu as senti son corps froid et gluant bouger entre tes couilles. Tu n'as pas intérêt à perdre ton calme, sinon tu vas consommer plus d'air. En ce moment, il te reste 2 minutes et 33 secondes d'oxygène. Non, merde. Je crois que je me suis trompé. En réalité, tu n'es pas sur cette planète. Tu es en France pendant la Première Guerre mondiale. Oui, c'est ça. Tu fais partie d'un petit peloton de 3 artificiers. Non! Tu sais que tu es le plus malin, mais aussi que les autres ont plus de couilles que toi. Il y a quelques heures, vous avez placé plusieurs charges de dynamite comme convenu sur la voie ferrée. Tu es allé te mettre à couvert de façon à activer les bombes. Et en même temps, cet idiot de Guillaume a marché sur une mine qui les a tués, lui et Claude. Et t'a laissé toi, sans jambes. Si tu veux crier, je le comprendrai. Réagis à présent. Avec ce que tu perds comme sang, tu perdras conscience dans 1 minute et 33 secondes. 3 minutes après, tu seras mort. Tu as juste le temps d'activer le détonateur des bombes qui détruiront les rails sur lesquels, dans 5 minutes, passera un convoi avec 2000 prisonniers. Ton action peut leur sauver la vie. Même si tu ne la revois plus. Sûr que l'idée de penser que Maria se trouve entre les prisonniers de ce train te donne des forces. Non, ça n'est pas ça, merde. Je crois que tu n'es pas sur le front. Non, bien sûr. C'est ta barque qui vient de sombrer, oui, c'est ça. Tu viens de faire naufrage et maintenant tu es entraîné par le fond. Tu pêchais à des heures indues afin de gagner plus d'argent pour les cadeaux de Noël de Lily. Tu étais seul et personne ne sait ce qui vient de t'arriver. Quand ta barque a coulé, un bout s'est accroché à ta cheville et t'a entraîné avec lui. Tes mains sont glacées et tu ne peux pas te détacher. Tu as bien essayé, mais c'est impossible. Tu commenceras à te sentir mal dans 33 secondes, à respirer de l'eau dans moins de 2 minutes et à alimenter les poissons d'ici 5 minutes environ. Ah, j'oubliais. Ta barque tombera dans un gouffre d'ici environ 1 minute. Si tu ne te détaches pas avant, tu seras mangé par des poissons abyssaux. Essaye de ne pas penser à Lily. Ça ne ferait que t'enrager.
Tu es l'astronaute qui n'arrivera pas à l'oxygène. Non, tu es le soldat qui se vide de son sang et ne pourra pas activer le détonateur. Attends, oublie ce que je viens de dire. Tu es le marin qui coule sans rémission. Si tu es l'astronaute, tu n'arriveras pas à atteindre la capsule. Si tu es le soldat, tu n'arriveras pas au détonateur. Si tu es le marin, tu n'arriveras pas à la surface. Putain de merde! Non, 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 je me trompe tout le temps. Ça n'est rien de tout ça. C'était simplement ton premier baiser. Elle était si jolie que je n'osais l'aimer. Elle était si jolie, je ne peux l'oublier. Elle était trop jolie quand le vent l'emmenait. Elle fuyait ravie et le vent me disait: elle est bien trop jolie. Et toi, je te promets l'aimer toute une vie. Tu ne pourras jamais. Oui, mais elle est partie. C'est bête, mais c'est vrai. Elle était si jolie. Je n'oublierai jamais. Dès que tu retrouveras ton souffle, donne-lui un autre baiser. C'est l'automne et je pleure souvent. Aujourd'hui c'est l'automne, qu'il est loin le printemps. Dans le parc où frissonnent les feuilles au vent mauvais, sa robe tourbillonne, puis elle disparaît. Elle était si jolie que je n'osais l'aimer. Elle était si jolie, je ne peux l'oublier. Elle était trop jolie quand le vent l'emmenait. Elle était si jolie, je n'oublierai jamais.